Аузу биллахи минэ шейтӏани ррэджим, бисмиллахи ррэхьмани ррэхьим. Гуащӏэмрэ гущӏэгъумрэ зиӏэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэмкӏэрэ. Адыгэу, муслъымэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Мис нобэ аргуэру зэ дызыхуэзэну, дызрихьэлӏэжыну ӏэмал къыдэзыта Аллаху Тэхьэлауэ закъуэм кӏэух зимыӏэ шыкур худощӏыр. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, мы мазэ лъапӏищыр къыщынэблэгъам щыгъуэ Тхьэуэ закъуэм дугьа хуэтщӏауэ щыта Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым и дугьа лъапӏэмкӏэрэ. Я Рэби, я Аллахь, Рэджэбымрэ Шэхьбанымрэ тхуэфӏын, тхуэугъурлын тхуэщӏ. Адэкӏэ нэщӏ мазэ лъапӏэм, Рэмэдан мазэм дынэсыну, дрихьэлӏэну, абыи ди насып хэлъхьэ, жытӏурэ Тхьэуэ закъуэм дугьа хуэтщӏауэ щыта. Аращикӏ, и щӏэдзапӏэм и деж рэхьмэт, и гум и деж магъфирэт, и кӏэм ущынэсым и дежикӏ жыхьэнымэ мафӏэм укъыщел дыдэ нэщӏ мазэ лъапӏэр къэблэгъауэ мис апхуэдэу щытщ, инша Аллах. Щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏи ягъэнэӏуауэ щытщ нэщӏ мазэр къыщихьэну махуэр. Мы дуней хъурейм щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏи иджыри пэплъэхэу мис апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, и нэхъыбэм зэрыхуагъэфащэмкӏэрэ блыщхьэ махуэм, мис мы дызыхуэкӏуэну блыщхьэ махуэм, мазэм и пщӏыкӏузым, инша Аллах, нэщӏ мазэм япэ махуэр къихьэу мис апхуэдэурэ трагъэчыныхь. Я зыбжанэхэмикӏ епщӏанэм и дежым мазэм еплъу, а мазэм и къэунэхуныгъэм елъытауэ иджыри траухуэжыну мис апхуэдэурэ хъыбарурэ екӏуэкӏыурэ щытщ. Дапхуэдэу щымытмикӏ, дапхуэдэу щымытмикӏ, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ инышхуэ худощӏыр, нтӏэ мис хъугъуэфӏыгъуэшхуэ зыхэлъ Рэмэдан мазэ лъапӏэр къызэрынэсамкӏэрэ, абы дыкъызэрыблэгъамкӏэрэ. Аращикӏ, Тхьэуэ закъуэм дугьа худощӏ, Тхьэуэ закъуэм кӏэух зимыӏэ шыкурышхуэ худощӏыр. Нэщӏ мазэ лъапӏэм дыкъызэригъэсамкӏэрэ, мис мы нэщӏ мазэ лъапӏэм дыкъэзгъэса ди Тхьэ закъуэм нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ нэщӏыр зэрыхуэфэщэным хуэдэу итхыу, адэкӏэ Къэдыр жэщыр дгъэлъапӏэу, адэкӏэ гьид махуэ лъапӏэхэм лъэӏэсын, гьид махуэ лъапӏэхэм хъеркӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ зэхъуэхъун Аллаху Тэхьэлам дищӏыну долъэӏур. Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Нтӏэ, нэщӏ мазэ щыжытӏэм и деж, нэщӏ мазэ лъапӏэ къыщынэблэгъам и деж, шэч хэлъыркъым, абы жьыкӏэфэкӏэ ирехъу, абы щӏалэгъуалэри ирехъу, абы сабийхэри ирехъу. Нэщӏ мазэ лъапӏэр къыщынэблэгъам и деж, нэщӏ мазэ лъапӏэр къыщысам и деж, адрей мазэхэм хуэмыдэу а мазэм и деж цӏыхухэр гушхуэу, зыхуэгуфӏэу, зыхуэгушхуэу, я зэхуакум щабагъэмрэ гуапагъэмрэ дахагъымрэ нэхъ къыдэхъуэу, нэхъ къыдэхуэу, мис апхуэдэурэ щытщи, Альхьэмдулиллах, мис Рэмэдан мазэ лъапӏэм дыкъэблэгъащ, дыкъынэсащ, Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэшхуэ худощӏ. Си къуэш лъапӏэхэ, Рэмэдан мазэ, нэщӏ мазэ щыжытӏэм и деж шэч хэлъыркъым. Япэ дыдэ цӏыхум нэхъ игу къэкӏыр абы хъугъуэфӏыгъуэу хэлъыр, нэщӏ мазэ лъапӏэм. Абы шэч хэмылъу берычэту хэлъымкӏэрэ дызыгушхуэу. Абы шэч хэмылъу нэщӏ мазэ лъапӏэм адрей мазэм, адрей нэщӏхэм хуэмыдэу икъукӏэ, икъукӏэ егъэлеяуэ псапэшхуэ зэрыхэлъыр. Псапэшхуэ зэрыхэлъыр. Тхьэуэ закъуэм нэщӏ мазэ лъапӏэм теухуауэ Къурӏэным и кӏуэцӏкӏэрэ аятхэр къыщигъэкӏуауэ мис апхуэдэу щытщ. Езы нэщӏ мазэм теухуауэ, нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ Къурӏэн лъапӏэр къызэрыкӏуам теухуауэ, нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏуэцӏ Къэдыр жэщыр, а Къэдыр жэщым и кӏуэцӏкӏэрэ Къурӏэн лъапӏэр, аятхэр, сурэхэр къехын зэрыщӏидзам. Мис мыхэм теухуауэ Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аят ӏэджэ къыщыкӏуэу мис апхуэдэу щытщ, уеблэмэ сурэкӏ къыщыкӏуэу апхуэдэу щытщ. Абы къыщинэмыщӏа, нэщӏ мазэ лъапӏэм и псапэм и инагъым теухуауэ Мухьэммэд бегъымбару, сэллаллаху алейхи уэсэлэму, Аллаху Тэхьэлам и нэфӏыр зыщыхуами, гъэщӏэгъуэну, хьэлэмэту хьэдис дахэхэр, псалъэ дахэхэр къытхужиӏауэ, къытлъагъэӏэсыжауэ щытщ, Тхьэм жиӏэм. Аращикӏ, мис абыхэмикӏ дытепсэлъыхьыну ди мурадщ, Тхьэм жиӏэрэ къыдэхъулӏэу щыту щытмэ. Тхьэуэ закъуэм и сэламыр зэхын, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Нтӏэ, нэщӏ мазэ щыжытӏам и дей зэрыжытӏащи, псапэм и закъуэкъым абы хъугъуэфӏыгъуэу хэлъыр. Цӏыхум я зэхэтыкӏэм и дей щыщӏэдзауэ, цӏыхум я узыншагъэм и дей щыщӏэдзауэ, гъэщӏэгъуэну хьэлэмэту фейдэ куэди къихьу мис апхуэдэу щытщ. Иджырей зэманмикӏ, пасэ зэманмикӏ щыӏауэ, узыншагъэм елэжь, узыншагъэм елэжь дохутырхэмикӏ хуабжьу течыныхьурэ къыхагъэщауэ мис апхуэдэурэ щытщ. Нэщӏыным цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр игъэнэщӏыным абы сэбэпынагъыу, абы узыншагъэу къыдэкӏум теухуауэ. Гъэщӏэгъуэну ӏэджэ къытхуатхыжауэ, ӏэджэхэр къытлъагъэӏэсыжауэ статья куэди, гьилым куэди, щӏэныгъэ куэди утыкум илъщ. Аращикӏ, цӏыхур япэ дыдэ щынэщӏым и деж шэч хэлъыркъым, псапэм и гъусэу абы къилэжь хъугъуэфӏыгъуэхэр. Псоми япэрауэ жытӏащи, узыншагъэр, узыншагъэр. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым цӏыхум мащӏэ ишхыу щыту щытмэ, зигъэмэжалӏэу щыту щытмэ, ӏэпкълъэпкъым зригъэгъэпсэхуу щыту щытмэ, а цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр узыншэ зэрыхъунур къыхигъэщауэ щытщ. Абы къыщинэмыщӏаикӏ, иджырей зэманым узыншагъэм елэжь дохутырхэмикӏ ещхьыркъэпс. Цӏыхур ӏэпкълъэпкъкӏэ, психологиекӏэ, психоложикӏэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, акъылкӏэ, щхьэкӏэ, муслъымэнагъкӏэ нэгъэсауэ щытыну хуейуэ щыту щытмэ, муслъымэнхэм зэращӏым хуэдэу, е илъэсым зы мазэ фынэщӏынщ, е Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и суннэр зэрыщытым хуэдэу тхьэмахуэм махуитӏ фыхэнэкӏыщӏыкӏыурэ фыщытынщ, жери апхуэдэу жаӏауэ щытщ. Аращикӏ, цӏыхум япэ дыдэ хихыр нэщӏыным узыншагъэщ, Алыхьым жиӏэмэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, илъэс хъурей псокӏэрэ ӏэпкълъэпкъыр мэлажьэ, увыӏэгъуэ имыӏэу ӏэпкълъэпкъыр мэлажьэ, догъэлажьэ, пэжӏэ, жэщ ныкъуэхэм нэсыхукӏэрэ шей жыпӏэн, кофе жыпӏэн, псы жыпӏэн, дызыхуей жыпӏэн, дызыхуэмей жыпӏэн, ерыскъы жыпӏэн, зы къэмынэу ӏэпкълъэпкъым кӏуэцӏытхьу мис апхуэдэу щытщ. Аращикӏ, илъэс хъурей псокӏэрэ езэша ӏэпкълъэпкъым зегъэгъэпсэхун хуей, узыншэ хъун папщӏэкӏэрэ ӏэпкълъэпкъыр. Аращикӏ, Тхьэм жиӏэмэ, зыхузэфӏэкӏхэм, хэт нэщӏ хъун, хэт мынэщӏ хъун, ахэри Тхьэм жиӏэмэ къытӏуэнущи, мис а нэщӏ хъунухэм щхьэусыгъуэ къэдмылъыхъуэу нэщӏ мазэ лъапӏэм дыкъыщынэсам и деж дынэщӏыну щхьэусыгъуэ къэтлъыхъуэн хуейуэ аращ, инша Аллах, дынэщӏыну. Абы сыт хуэдэ хьикмэт хэлъмикӏ, Аллаху Тэхьэларащ зыщӏэр, ауэ нэщӏ мазэ лъапӏэр къыщынэсам и деж нэщӏыну зи мымурадхэм, нэщӏын зигу имылъхэм зыхыдагъэхын щӏадзэ, пэжӏэ, зыхыдагъэхын щӏадзэ. Ой, мыхуэдэ уз мыгъуэ сиӏэ, мыхуэдэ уз мыгъуэ сиӏэ, икӏи пэж дыдэу хэтми иӏэщ, нтӏэ. Емыкӏу къримыхьын папщӏэкӏэрэ зыгуэрэкӏэ е сышхэу, е сефэу зыгуэру къыздалъагъумэ, жиӏэу абы иригузавэу, иримыукӏытэжын папщӏэкӏэрэ хъыбар къыщыдати къохъур. Ауэ ӏэджи щыӏэщ, хэшхэну мурад ищӏащи, щхьэусыгъуэ къилъыхъуэу, нтӏэ, мынэщӏыну, хэшхэну щхьэусыгъуэ къилъыхъуэу. Аращи, мы нэщӏ мазэ лъапӏэм хъугъуэфӏыгъуэу, хъейру, гуфӏэгъуэу, узыншагъэу абы псапэу хэлъыр къыдгурыӏуэу щытамэ, Я Аллахь, илъэс псом махуэ къэси сынэщӏарэт жытӏэу, мис ахуэдэу ди гур хуэпабгъэу нэщӏ мазэ лъапӏэм щытынуи къыщӏэкӏынщ, Тхьэм ещӏэри. Аращи, нэщӏ мазэ лъапӏэр къыщынэсам и дей, кхъыӏэ, ягъэ кӏынкъым, муслъымэну зыкъэзылъытэж дэтхэнэ зымикӏ, Алыхьым жиӏэмэ, дынэщӏыну щхьэусыгъуэ къэдывгъэлъыхъуэ, дымынэщӏынукъым, дынэщӏыну щхьэусыгъуэ къэдывгъэлъыхъуэ. Ди бынхэм щыщ балигъыпӏэ иувахэмэ, Сэ сщӏэ мыгъуэрэ, ди къуэрылъхухэм щыщ, ди пхъурылъхухэм щыщ, илъэс пщӏыкӏуз, пщӏыкӏуплӏ е бгъу, пщӏы, мис ахуэдурэ пщӏы, пщӏыкӏуз, мис ахуэдурэ хъуамэ, мо тӏэкӏу едгъэсэн щхьэкӏэрэ, ислъам диныр зиӏисыр, нэщӏыр зиӏисыр, муслъымэнагъэр зиӏисыр къагурыдгъэӏуэн папщӏэкӏэрэ, мис мыхэр къагурыдгъаӏуэрэ, мис мыхэр яжетӏурэ, нэщӏ мазэ лъапӏэри къыщынэсам и деж Тхьэм жиӏэмэ, хэдгъэнэщӏыхьурэ балигъыпӏэ имыувахэр. Дэ дыщысабийм щыгъуэ ди нанэхэм, ди дадэхэм, ди адэ-анэхэм мис ахуэдурэ нтӏэ драгъэсауэ щыта. Жэщ ныкъуэм щэращэм дей дыкъагъэтэджыжрэ, пэжыӏэ, дыкъагъэтэджрэ, дэри гъэщӏэгъуэну ди фӏэфӏу дыкъызэфӏэувэрэ нэщӏ мазэ щэращэм и деж абыхэм и гъусэу дыдэшхэрэ, мо зэ шэджагъуэхэр нэблэгъауэ щытмэ, закъедгъащӏэу, псы дыхуэлӏамэ, сэ сщӏэ мыгъуэрэ дымэжэлӏауэ щытмэ, дадэ, нанэ, си адэ, си анэ, хъуну пӏэрэ сэ нобэ шэджагъуэ нэс сынэщӏу жыхуэтӏэу, мис апхуэдэурэ, нтӏэ, ди сабийхэр акъылкӏэ, ди сабийхэр псэкӏэ, психологикӏэ, мис мы нэщӏ мазэм, мис мыпхуэдэурэ хуэдгъэсэн хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Е хьэблэм и деж а илъэсым и кӏуэцӏкӏэрэ зэлэгъуу нэщӏ исын щӏэзыдза сабийхэр зыхуэтшэсрэ фэеплъ тӏэкӏухэр мис абыхэм яхуэтщӏу, Мис мы нэщӏ мазэм и хъугъуэфӏыгъуэм кӏэщӏ цӏыкӏуурэ, сабий акъылкӏэ къазэрыгурыӏуэным хуэдэу датхутепсэлъыхьурэ, а фэеплъхэр, мис а хьэдиехэр яӏэрыдгъэхьу щыту щытмэ, ари зы дахагъэщ, Тхьэм жиӏэмэ, муслъымэн щӏэблэм диным и гур хуэдудэщӏын, хуэдунэщӏын ипкъ иткӏэрэ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, мис ахуэдэ дахагъэхэрикӏ зыщыдывмыгъэгъупщэ, инша Аллах. Аращ, си къуэш лъапӏэхэ. Нэщӏ щыжытӏэм и деж зэрыжытӏащи, Къурӏэн лъапӏэм аятхэр къыщокӏуэ, абыхэм языхэз. Тхьэуэ закъуэм жиӏэр аращ, Фэ фи япэкӏэ щыӏахэм нэщӏыр фарз язэрыхуэтщӏам хуэдэу, язэрыщытщӏам хуэдэу, уэ муслъымэнхэ, уэ ӏуммэ, уэ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым и ӏуммэ, фэхэмикӏ нэщӏыр фарзу фи къалэнщ, жиӏэу мис апхуэдэу Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏи Аллаху Тэхьэлам зы щӏыпӏэм дей зыкъыдигъэщӏауэ щытщ. Аращикӏ, нэщӏ мазэ лъапӏэм дыкърихьэлӏамэ, псоми хуэмыдэу, мыр Тхьэуэ закъуэм и унафэщ, мыр муслъымэным и къалэнщ жытӏэу, абы шэч хэлъыркъым нтӏэ и псапэми и хъугъуэфӏыгъуэми, ауэ псоми хуэмыдэу муслъымэныр щӏэнэщӏын щӏыхуейм и щхьэусыгъуэ щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэм языхэзыр И муслъымэнагъыр, муслъымэным игъэзэщӏэн хуей къалэн нэхъыщхьэхэм языхэзу зэрыщытыр Аллаху Тэхьэламикӏ и унафэу, фарзу зэрыщытым ипкъ иткӏэрэ дынэщӏын хуейуэ аращ Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, дынэщӏым и хъугъуэфӏыгъуэр къытлъысынщ, дымынэщӏу щыту щытмикӏ, и мафӏэмрэ и хьэзабымрэ и мыхъумыщӏагъымрэ Алыхьым дыщихъумэ, нтӏэ, къыщлъысыну мис апхуэдэ шынагъуэхэр иӏэщи, абыхэми дегупсысын хуейщ, инша Аллах. Нтӏэ, аращи, си къуэш лъапӏэхэ, зэрыжытӏам хуэдэу, езым муслъымэну зыкъилъытэжу, езым муслъымэну зыкъилъытэжу, балигъ хъуауэ, Ар ирецӏыхухъу, ар ирецӏыхубз. Ашхьэду ан ла илахьэ иллаллах уэ ашхьэду аннэ Мухьэммэдэн абдуху уэ расулух жиӏарэ мынэщӏыну щхьэусыгъуэ зимыӏэ дэтхэнэ зы муслъымэнрикӏ ӏэмал имыӏэу нэщӏын хуейуэ аращ Тхьэм жиӏэмэ. Абы дыхуэвгъэсакъ. Хэт муслъымэну зыкъилъытэжым? Сэ сымуслъымэн жызыӏэ дэтхэнэ зы муслъымэн, нтӏэ, си къуэшмикӏ, си шыпхъумикӏ, балигъыпӏэ иувауэ щыту щытрэ, сэ сщӏэрэ модэ гъуэгу ӏэнатӏэшхуэ кӏыхьым темыхьауэ, уз бгъэдэмылъу къинэмыщӏауэ, нэщӏыпхъэу, мис апхуэдэу хуэкӏуэмэ, ӏэмал имыӏэу нэщӏын хуейуэ аращ Тхьэм жиӏэмэ. Аращикӏ, мис апхуэдэу ирихьэлӏауэ, мис мэгъэрегъэм, Рэмэдан мазэм, нэщӏ мазэм кърихьэлӏа си къуэшхэм, си шыпхъухэм Аллаху Тэхьэлам нэщӏыр дынэщӏурэ зэрыхуэфащэм хуэдэурэ етхьэкӏыфыну Тхьэуэ закъуэм насып тхуищӏыну солъэӏур, инша Аллах. Тхьэуэ закъуэм и нэфӏыр зыщыхуэну си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Нтӏэ, мыдэкӏэ Нтӏэ, упщӏэ нэхъыщхьэу къакӏуэхэм языхэзрикӏ нэщӏ мыхъунухэр, жеӏэри мис апхуэдэурэ къокӏуэ. Нэщӏ мыхъунухэри щыӏэщ, нтӏэ. Псоми япэрауэ, езыр муслъымэну зызымыбжыж, нэгъуэщӏ динхэм иту зыкъэзылъытэ, езым и фӏэщхъуныгъэмкӏэрэ нэщӏыр фарду щымыт ислъам диным къыщинэмыщӏа нэгъуэщӏ динхэм итхэм я гущӏыӏум шэч хэмылъу фарзым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, ислъам динымкӏэрэ, шэригьэтымкӏэрэ, нтӏэ, ислъам диным имытхэм къыщинэмыщӏар, нтӏэ, щыуагъэ, гъуэгу хэхауэ зэрыжиӏэм ипкъ иткӏэрэ, мис аращ абыхэм нэщӏ къащӏытемыхуэр. Ауэ езыр муслъымэну зыкъэзылъытэж дэтхэнэ зымикӏ шэч хэмылъу. ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуей къалэн нэхъыщхьэхэм языхэзу щытщ, иншаллах. Адрейр, балигъыпӏэ имыувахэри мынэщӏмикӏ ягъэ кӏынукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Иджыри динымкӏэрэ щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэрэ тӏэкӏу зыщхьэщыкӏыу, щӏыпӏэ хуабэхэм и деж тӏэкӏу нэгъуэщӏу, щӏыпӏэ щӏыӏэхэм и деж тӏэкӏу нэгъуэщӏу, я ныбжьыр нэхъ хэхъуэурэ мис апхуэдэурэ макӏуэ. Ауэ дапхуэдэу щымытамикӏ, езыр зэрыс щӏыпӏэм и деж динкӏэрэ балигъыпӏэ имыувауэ щыту щытмэ, абыикӏ нэщӏ къытехуэркъым. Арщхьэ нэщӏым едгъэсэн папщӏэкӏэрэ, нэщӏыр зиӏысыр къедгъэщӏэн папщӏэкӏэрэ, нэщӏым и дахагъэр къыгурыдгъаӏуэурэ зэрыхэдгъэнэщӏыхьын зэрыхуейр. Мис ар зыщыдгъэгъупщэн хуейркъым, иншалла. Адэкӏэ, щхьэхуимыту е лъэхъуэщым, тутнакъым, хьэпсым щӏэсхэр, е щхьэхуимыту дзэм щыӏэхэр, къэралым хуэпщылӏу, къэралым ихъумэу, мис абы хуэлажьэу, щхьэхуимыту мэ сэ сщӏэ мыгъуэрэ, абы щыкӏуам и деж, хэщхьэжыгъуэм и деж шхэну ӏэмал имыгъуэтым, е щэращым и дей щэращ ищӏыну ӏэмал имыгъуэтым, е муслъымэныр зэрынэщӏыным хуэдэу ӏэмал имыгъуэту щыту щытмэ, мис мыпхуэдэхэм и дежи муслъымэным нэщӏыр къалэну телъыркъым. А зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ щхьэщокӏ. А гузэвэгъуэр е мис а къалэныр, мис а къалэн нэхъыщхьэр щхьэщыкӏарэ и унагъуэ, и пщӏантӏэ къигъэзэжа, и къуажэ, и жылэ къигъэзэжа иужькӏэрэ махуэ дапщэкӏэ хэшхауэ щытмикӏ, мис апхуэдиз махуэкӏэрэ хэнэщӏыхьыжын хуейуэ и къалэныр зэрыщытыр, Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, Километр бгъущӏ нэхърэ нэхъыбэ гъуэгу ӏэнатӏэ кӏыхь теувэнухэм, абыхэмикӏ динымкӏэрэ хэшхэну хуит къещӏыр. Жыхуэтӏам хуэдэ махуэ дапщэ хэшхамикӏ къигъэзэжа иужькӏэрэ хэнэщӏыхьыжыну и шартӏу мис апхуэдэу щыту Тхьэм жиӏэмэ. Ауэ зделэ зыдежьа гъуэгу ӏэнатӏэм икъукӏэ егъэлеяуэ гугъуехь хэмылъу щыту щытрэ езыр хэнэщӏыхьу щытмэ, абы и псапэри нэгъуэщӏ. Нтӏэ. Мыдэкӏэ блэбгъэкӏар уонэщӏыж, мыдэкӏэ езы нэщӏ мазэ дыдэм узэрыхэнэщӏыхьым ипкъ иткӏэрэ икъукӏэ егъэлеяуэ псапэшхуэ зэриӏэр, мис арикӏ зыщыдывмыгъэгъупщэ Тхьэм жиӏэмэ. Абы къыщинэмыщӏа, цӏыхубзхэм и дежи тӏэкӏу нэгъуэщӏурэ щыт мыпхуэдэу. Псалъэм щхьэкӏэрэ лъхугъуэ зиӏэ цӏыхубзхэм, нтӏэ, лъхугъуэ зиӏэ цӏыхубзхэм нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ илъэситӏкӏэрэ сабий бгъафэ иӏэу щыту щытмэ, хэшхэ хъунущ. Мыдэкӏэ къыщинэмыщӏа лъэщыджэхэм, цӏыхубз лъэщыджэхэмикӏ сабийр я фэ хэлъу ар илъэситӏкӏэрэ ягъашхэу бгъэ шэ ирату щыту щытмэ, абыхэмикӏ хэшхэну апхуэдэ ӏэмал къретыр. Мыдэкӏэ цӏыхубз сымаджэныгъэ жыхуэтӏэ мазащхьэм и дежикӏ, цӏыхубзхэрикӏ Махуэ бжыгъэкӏэ хэсымэджыхьу щыту щытмикӏ, апхуэдиз махуэ бжыгъэм и деж хошхэрикӏ, нэщӏыр зэфӏэкӏа иужь, адэ зэ зэман епӏэщӏэкӏыу щытмикӏ нэхъыфӏщ-тӏэ, дауэ щымытмикӏ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, зымикӏ нэху дыкъуикӏыну апхуэдэ ӏэмалрэ гарантирэ зыми диӏэкъым. Мылӏэжын зыри щыӏэкъым, аращи, щӏыхуэ ттелъу Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм димыхьэжын ипкъ иткӏэрэ, зэрыхъукӏэрэ нэщӏым и щӏыхуэхэрикӏ нэхъ пасэурэ зыщхьэщыдгъэкӏыу щыту щытмэ, Тхьэм жиӏэмэ, мис ари нэхъыфӏщ. Мазащхьэ уз зиӏэну цӏыхубзхэм нэмэзыр япшыныжыркъым. Арщхьэкӏэрэ нэщӏ мазэм и деж щрихьэлӏэкӏэрэ махуэ дапщэкӏэ хэшхауэ щыту щытмэ, мис а махуэм и бжыгъэм хуэдизкӏэрэ хонэщӏыхьыжрикӏ Тхьэм жиӏэмэ, мы ӏуэхугъэми дыхуэвгъэсакъыр, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мыра, щхьэусыгъуэ мынэщӏыну нтӏэ зиӏэхэм я нэщӏыкӏэ зэрыхъур. Арщхьэкӏэрэ мыпхуэдари щыӏэ, уз къина зиӏэ, мыхъужыну уз зыбгъэдэлъхэр. Абыхэр, мис ахэр нэщӏыркъым, нэщӏыр хущхъуэ зэрахьэлӏэм ипкъ иткӏэрэ, я узыншагъэм зэран зэрыхуэхъунум ипкъ иткӏэрэ, ахэр нэщӏыркъым. Мис абыхэм ящӏэр сыт? Нтӏэ тезыр, нтӏэ джэза, мис а нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ, зэрымынэщӏам хуэдизкӏэрэ, пщэдджыжь пщыхьэщхьэ жыхуиӏэм хуэдэу, махуэ къэсыхукӏэрэ зы тхьэмыщкӏэ ягъэшхэн е а щӏыпӏэм Муслъымэныр зэрыс щӏыпӏэм и деж дин ӏуэхущӏапӏэм егъэбелджыла, егъэунэӏуа, мис а нэщӏым и кӏэм и деж ят бытырым хуэдизыпс и нэхъ мащӏэ дыдэу. зэрымынэщӏам ипкъ иткӏэрэ махуэ къэсыхукӏэрэ щхьэщатыкӏын Тхьэм жиӏэмэ. Мыдэкӏэ сабий пэлъытэ жыхуэпӏэу и ныбжьыр икъукӏэ хэтӏэсхьауэ жьыкӏэфэкӏэхэр, нанэхэр, дадэхэр нтӏэ. Мис ахэмикӏ нэщӏ зэрымынэщӏыфым ипкъ иткӏэрэ Алыхь ӏэмыркӏэ абыхэм ящхьэщокӏыр, мис а щхьэщатыкӏыу щыту щытмэ, инша Аллах. Щхьэусыгъуэ зимыӏэу хэшхэм и тезырыр махуэм махуэ хыщӏрэ зырэ тезыр къытохуэрикӏ, жьыдэхупӏэ имыӏэу щӏидзамэ и кӏэ нэсыхукӏэрэ инэщӏыжын хуейуэ. Щхьэусыгъуэ зимыӏэу хэшхам и тезыррикӏ, и гӏэзабрикӏ дунеягъэкӏэ мис апхуэдизу гуащӏэщ, нтӏэ, мис апхуэдизу гуащӏэщ. Зыгуэрэкӏэ унэщӏа, унэщӏа, унэщӏа и кӏэ нэбгъэблэгъарэ ухэшхауэ щытым, аргуэру щӏэрыщӏэу щӏэбдзэжрэ ипэмкӏэрэ ухэнэщӏыхьыжын хуейуэ. Апхуэдэу тезыр гуащӏэ иӏэщ щхьэусыгъуэ зимыӏэу мынэщӏахэм и дежкӏэрэ, мынэщӏахэм и дежкӏэрэ. Ауэ, альхьэмдулиллах, узым теухуауэ, гъащӏэм теухуауэ, гъуэгум теухуауэ, ныбжьым теухуауэ, мис иджыпсту къедбжэкӏащикӏ, мынэщӏынухэрикӏ диным дахэ цӏыкӏурэ наӏуэу къиӏуэтащи, Тхьэм жиӏэмэ, мыбдежым дыздэпсалъэм зыгуэрхэри къытщыгъупщэнкӏэри мэхъу, плъагъурэ. Аращи, апхуэдэу зыгуэрэ гу лъыфтэу щыту щытмикӏ, фыздыщыпсэу щӏыпӏэм ис дин лэжьакӏуэхэм Мозэ щӏэрыщӏу тевгъэзэжурэ фыщӏэупщӏэжынур арикӏ зэраныркъым, Тхьэм жиӏэмэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Альхьэмдулиллах, мис Тхьэуэ закъуэм, нэщӏ мазэ лъапӏэм зэрыжытӏам хуэдэу, мис, мис, мис къэблэгъа дыдэу щытщи, абы нэсын нэщӏ мазэ лъапӏэм зыхузэфӏэкӏхэм яужьрей махуипщӏыр пэжыӏэ, Итикаф жыдоӏэри щыӏэ нэщӏ мазэ лъапӏэм, яужьрей махуипщӏым и деж. Зыхузэфӏэкӏыр зэрыхуэфэщэным хуэдэу, е зы мэсджыд, е зы мэжджыт ягъэӏуауэ мыхуэдэ щӏыпӏэм итикаф ущӏэс хъуну жыхуаӏауэ, е итикафым ущӏэс хъуну хахауэ пэшхэм къинэмыщӏахэм, мис апхуэдэхэм укӏуэрэ муслъымэныр махуипщӏым и деж къыщӏэмыкӏыу, щхьэусыгъуэншэу, нтӏэ. Щхьэусыгъуэхэри иӏэщи, мис ахэри ӏимамхэм фыщӏэупщӏурэ къэфщӏэн, кӏуэ щхьэусыгъуэ дыдэ зимыӏэхэр къыщӏэмыкӏыу, зэрыхуэфэщэным хуэдэурэ нэщӏу, и нэхъыбэр гьибадэткӏэрэ нэмэз ищӏу, Къурӏэн еджэу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ тӏэкӏуи зигъэпсэхуурэ, мис ахуэдэу етхьэкӏыу щытмэ, Алыхьым жиӏэмэ, абы егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ. Егъэлеяуэ псапэшхуэ хэлъщ. Ауэ и нэхъыбэми яужьрей зэманхэми дрохьэлӏэ. Итикафым дыкӏуэмэ и нэхъыбэр дыщылъу, дыжейурэ етхьэкӏыу. Къапщтэу щытмэ, Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэми нэщӏ ис цӏыхум и жейри ибадэтщ жиӏа пщӏэрэ, къапщтэу щытым. Ауэ дэ ди жейр нэхъ мащӏэ тщӏырэ ди ибадэтыр нэхъыбэу тщӏыуэ щытмэ, абыикӏ и псапэр шэч хэмылъу зэрынэхъыбэр Тхьэм жиӏэмэ. Мыхэр зыщыдвмыгъэгъупщэ, инша Аллах, си къуэш лъапӏэхэм. Абы къыщинэмыщӏа, нэщӏ мазэм дыщынэсым и деж муслъымэным а и нэхъ къалэн нэхъыщхьэ дыдэхэм языхэз сыт? Турыхь, тэрауихь нэмэзыр. Нэщӏ мазэ лъапӏэр къыщынэблагъэм и деж муслъымэнхэм я зэхуакуи псалъэмакъ тӏэкӏухэри къыщыдэхуэ къохъур. Мис мы турыхьым теухуауэ нэмэз зыщӏу нэщӏхэм, нэмэз зымыщӏу нэщӏхэм теухуауэ гъэщӏэгъуэну хьэлэмэту псалъэмакъхэри къыщытӏэрыхьэ къохъур. Аращикӏ, нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж дыщихьэм и деж псоми хуэмыдэу упщӏэ нэхъыщхьэ дыдэхэу къакӏуэм языхэзыр, Нэмэз зымыщӏым и нэщӏрикӏ къабыл хъукъым, адрей и ибадэтхэрикӏ, адрей и къалэнхэрикӏ къабыл хъукъым, жаӏэурэ утӏыпща дыдэу, тегъэчыныхьа дыдэу щыжаӏэхэр къохъур. Арщхьэкӏэрэ ар дурыс жыпӏэмэ, Аллаху Тэхьэларащ ар зыщӏэрикӏ, абы апхуэдэу убгъэдыхьэ хъунукъым. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, иджыпсту дызэрыт мы зэманым и кӏуэцӏкӏэрэ псоми хуэмыдэу дэ дыщыпсэу щӏыпӏэхэм ис муслъымэнхэм ди жьыкӏэ-фэкӏэ, мис сэ си ныбжь щэныкъуэм ипщэкӏэ щыӏэхэр мы фӏэщхъуныгъэ здыщымыӏэ режимым къикӏыурэ ислъам диным къэкӏуэжахуурэ мыдэкӏэ плъагъурэ. Аращи, абыхэм арщхьэкӏэрэ диныр гукӏэ псэкӏэ фӏыуэ ялъагъу. Гукӏэ псэкӏэ фӏыуэ ялъагъу. Аллаху Тэхьэлам и щыӏэныгъэр ӏиман хуащӏу, бегъымбар лъапӏэр фӏыщу ялъагъуу, нтӏэ, фӏыщу ялъагъуу. Нэщӏ мазэ къыщынэсам и деж, машаллахь, хьэлэмэт, нтӏэ, сэдэкъэхэр ящӏу. сэджытхэр ящӏу, мис апхуэдэрэ хуэсакъыу. Сыт хуэдэу щымытми, мы дуней хъурей псом щыӏэ муслъымэнхэр нэмэз ӏуэхум теухуауэ тӏэкӏу дыцӏырхъурэ йокӏуэкӏыр, шэч хэмылъу. Зегъэмуслъымэн, Аллаху Тэхьэлар и фӏэщ ещӏ, бегъымбар и фӏэщ ещӏ, нэщӏ ис, джумыхьэ махуэм макӏуэ, гьид махуэхэм макӏуэ, Къурӏэн едэӏуэну, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мыхэр ифӏэфӏ, ауэ нэмэз ӏуэхум теухуауэ тӏэкӏу цӏырхъыу дыкъэна апхуэдэу щытщ, дымыхьэнэншэу, мис апхуэдэу щытщ. Аращи, мис иджыпсту уеблэмэ ноби а псалъэмакъым сыхэтауэ жыпӏэ хъуну. Нэмэз зымыщӏым и нэщӏыр къабыл мыхъуу жаӏэри ар пэжу пӏэрэ? жиӏэри упщӏэ къегъэувыр плъагъурэ. Тегъэщӏапӏэ гуэрэ зиӏэхэри щыӏэу къыщӏэкӏын, тегъэщӏапӏэншэуи зыгуэри жаӏэу къыщӏэкӏынкъым, ауэ упщӏэри щептым и деж дэнэ щызэхэпха зиунагъуэрэ, мыр къыздипха дэнэ зиунагъуэрэ щыжыпӏэм и деж мыпхуэдэ шейхъым, мыпхуэдэ ӏимамым жиӏа жыӏуи къыбжаӏэфыр плъагъурэ. Арщхьэкӏэрэ иджырей зэманым ӏуэхум нэгъуэщӏ зыгуэру бгъэдыхьэн хуей. Сыт ар жыпӏэмэ, псоми хуэмыдэу Аллаху Тэхьэлам Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ къыщигъэкӏуа аятыр пэжа? Сыт? Зилзал сурэм и кӏэ дыдэ аятым де къыщыхегъэщ пэжа? Цӏыхум зэррэ мэскъал хуэдиз гуэныхь илэжьамикӏ, псапэ илэжьамикӏ игъуэтыжынущ, жеӏэрикӏ. Хэт ищӏэрэ нэмэз зыщӏам и псапэм хуэдэ мыхъункӏэри мэхъур, нэмэз зымыщӏурэ нэщӏ езыхьэкӏам. Ари къыбгурыӏуэну щытыркъым. Нэмэз ищӏурэ нэщӏ изыхам и псапэр къабыл хъуну гарантиуи зыщӏыпӏи щытыркъым. Сыт хуэдэ ӏибадэт дымылэжьамикӏ, псори псори ӏифлас банкрот хъункӏэри мэхъур. Плъагъурэ? Апхуэдэ гарантии щыӏэкъым, къапщтэу щытмэ. Ауэ къабыл хъунуми мыхъунуми Аллаху Тэхьэлам фынэщӏ зэрыжиӏам ипкъ иткӏэрэ дэ мусульмэныр дынэщӏу Тхьэуэ закъуэм и гущӏэгъум дыщыгугъын хуейуэ аращ. Дыщыгугъын хуейуэ аращ. Аращи, муслъымэну зигъэмуслъымэну нэщӏыр, нэмэзыр имыгъэпцӏу щытмэ, егъащӏэкӏэ сщӏынкъым сэ а нэмэзыр, жиӏэу и жьэм къыздэмыкӏмэ, имыгъэпцӏу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и фарзу зэрыщытыр и къабылу, и къабылу, ауэ щхьэхынагъэкӏэ къинэмыщӏакӏэ имыщӏу щытмэ, гуэныхьлы, гуэныхь ӏыхьлы хъууэ аращ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, зыгуэркӏэ апхуэдэу зы упщӏэ къыфӏэрыхьэу щыту щытмэ, цӏыхум ар ӏэщӏэбуд хъунукъым. ӏукӏ мыдэ, нэмэз пщӏыӏыми, ущӏэнэщӏыни щыӏэкъым жепӏэ хъунукъым. Мыдэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, ар нэщӏурэ нэщӏурэ нэмэзми хуэкӏуэнкӏэри мэхъур. Тхьэуэ закъуэм и гум зы щабагъэ, зы фӏэщхъуныгъэр нэхъ къару къритынщи, и фӏэщ фӏэщхъуныгъэм Тхьэм жиӏэмэ нэмэзми хуэкӏуэн. Арщхьэкӏэрэ нэмэзымкӏэ цӏырхъу, нэщӏымкӏэрэ ткӏийу иӏыгъыу щытрэ, нэмэз уиӏэми нэщӏ уиӏэкъым щыжыпӏэм и деж нэщӏи хыфӏидзэу щыту щытмэ, Алыхьым дыкъихъумэ, ар зэрымынэщӏамикӏ и гуэныхьым ӏыхьэгъу дыхуэхъуну апхуэдэ шынагъуэри щыӏэщ. Шэч хэлъыркъым, нэмэзыр ислъам диным теухуауэ икъукӏэ ткӏийщ, икъукӏэ ткӏийщ. Ислъам диным и щӏэгъэкъуэныр нэмэзщ, жиӏа Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэрэ аят куэд къыщыкӏуа, хьэдис лъапӏэхэм и кӏуэцӏкӏэрэ куэд, куэду, куэду къыщыкӏуащ. Аращи, мис мы упщӏэм теухуауэ къыщыфӏэрыхьэм и дей цӏыхур фымыгъащтэ. Цӏыхур фымыгъащтэ, сыт щхьэ жыпӏэмэ, Тхьэуэ закъуэм гугъу щывмыщӏ, тынш щыфщӏ, гущыкӏ хуевмыгъэщӏ, фӏыуэ евгъэлъагъу, жиӏэри мис апхуэдэу жиӏащи, а нэщӏым шэч хэмылъу зы упщӏэ къидзыну, е нэмэзым теухуауэ, е нэгъуэщӏ зыгуэрым, е а нэщӏ дыдэм теухуауэ, е фӏэщхъуныгъэм теухуауэ, динхэм теухуауэ, диным теухуауэ. Мис апхуэдэурэ, апхуэдэурэ хуэм цӏыкӏурэ, хуэм цӏыкӏурэ бгъэдэплъхьэ хъунущ, инша Аллах фӏэкӏа. Зэуэ уэ нэщӏ уиӏэ, уэ нэмэз уиӏэкъыми, нэщӏ уиӏэкъым жыпӏэу мусульмэным цӏыхум ӏэщӏэбуд хъункӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Абы и гуэныхьым ӏыхьэгъу дыхуэхъуну апхуэдэ шынагъуэ иӏэщ. Алыхьым ещӏэри апхуэдэу щӏыжаӏэр мыхуэдэ щхьэусыгъуи хэлъу къыщӏэкӏын. Нэмэзым ткӏийуэ трагъэувэну апхуэдэ щхьэусыгъуэ, апхуэдэ акъыли хэлъу къыщӏэкӏынщ абы. Ауэ цӏыхум илэжьам и гуэныхьыр къехь, и псапэр къехь, имылэжьам и гуэныхьыр къихьу мис апхуэдэу щытщ. Аращи, нэщӏамэ, инша Аллах, и псапэр къихьын. Нэмэз ищӏамэ, абыи и псапэр къихьын, апхуэдэ гугъэ щыӏэщ. Мыхуэдэм и псапэр мыхуэдиз, мыхуэдэм и псапэр мыпхуэдиз жиӏэурэ тхылъхэм, чытабхэм мис апхуэдэурэ къыщокӏуэ. Ямыщӏрэ и гуэныхьыр къихьынуращ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, мы упщӏэр къыщыфӏэрыхьэм и деж сыныволъэӏур, ӏэщӏэвмуд, ӏэщӏэвмуд. Пэж, муслъымэным нэмэз ищӏын хуей, Аллаху Тэхьэлар Расулуллахьыр и фӏэщ ищӏын хуей, нэщӏ ищӏын хуей, хьэж кӏуэн хуей зыхузэфӏэкӏым, сэджыт итын хуей зыхузэфӏэкӏым. Плъагъурэ, мыхэр диным, ислъамым, муслъымэным и къалэн нэхъыщхьэхэм языхэзщ, дэтхэнэ зырикӏ муслъымэным иӏыгъын хуей. Мыбыхэм языхэзыр наӏуэу имыгъэпцӏу щытмэ, ар джаур хъукъым, ар гуэныхь ӏыхьлы хъууращи, ахърэтым и дей щипшыныжыну, щытпшыныжыну аращ. Дыпшыныжыну щыжытӏэм и деж ди жьэм тыншу къыжьэдэкӏ щхьэкӏэрэ егъэлеяуэ ткӏийщ, ар икӏи гуащӏэщ, жыхьэнэмэ, жыхьэнэмэ мафӏэ. Дэ адыгэр пэжӏэ, жыхьэнэмэ гузэвэгъуэ жыдоӏэри мис апхуэдэу доджэрикӏ, егъэлеяуэ ткӏийщ. Абы махуэ бжыгъэ, мазэ бжыгъэ, илъэс бжыгъэ дэнэ къыщинэмыщӏа, зы дакъикъэи, зы саниеи, зы секунди, абы и ӏыхьэ пщӏани, ауэ, ауэ и гъунэгъумкӏэ ублэкӏыну ухуейӏымикӏ, Аллаху Тэхьэлам дыщихъумэну мис а гуащӏэми долъэӏур, Тхьэм жиӏэмэ. Пэж, муслъымэным зигъэмуслъымэнрэ нэмэз имыщӏым диным имыт щхьэкӏэрэ, Фи фӏэщ ар зэрыхъунщи, джаурхэмикӏ нэмэз ямыщӏ плъагъурэ? Муслъымэным и муслъымэныгъэм и нэщэнэхэм языхэзщ нэмэзрикӏ. Аращикӏ, а ӏуэхумикӏ иманым хуэдэу, а ӏуэхумикӏ нэщӏым хуэдэу, хьэжым хуэдэу, сэджытым хуэдэу бгъэдэтын хуей, уеблэмэ нэхъ ткӏийуэ бгъэдэтын хуейщ, Тхьэм жиӏэмэ. Аращи, а ӏуэхум теухуауэ сыныволъэӏур, инша Аллах. Мыдэкӏэ Алыхьым жиӏэмэ, нтӏэ, муслъымэным и нэщӏыным теухуауэ щхьэусыгъуэ имыӏэу нэщӏ мазэ лъапӏэм щынэсам и дей си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ къэдывмыгъэлъыхъуэ, кхъыӏэ, нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ къэдывмыгъэлъыхъуэ, кхъыӏэ. Дынэщӏыну щхьэусыгъуэ къэдывгъэлъыхъуэ. Дымынэщӏын щхьэкӏэрэ Уз зэмыщхьхэр щхьэусыгъуэ тщӏыуэ щытмэ, Алыхьым дыкъихъумэ. Мэ, армырамикӏ уэ щхьэусыгъуэ пщӏащ мыпхуэдэ узыр жиӏэнщи, Тхьэуэ закъуэм димылажьэ узыр къыдитынкӏэри мэхъур. Пэжа? Щхьэуназэ жыпӏэн, лъыр и дэуеиным еухыным теухуауэ жыпӏэн, гу уз жыпӏэн, шхалъэ уз жыпӏэн, кӏэтӏий уз жыпӏэн, сабырнагъэ пхэмылъын жыпӏэн, плъагъурэ? Цӏыху мынэщӏым Мы узхэр нэхъ пасэу къеубыд, же, цӏыху нэщӏым нэхърэ. Аращи, цӏыхур щынэщӏым и деж Тхьэм жиӏэмэ, узмикӏ нэхъ щыхъума, нэхъ щыхъума мэхъур Тхьэм жиӏэмэ. Щхьэ жыпӏэмэ, нетӏи жытӏа пэжэ дыщышхэм и деж Аллаху Тэхьэлам гъэщӏэгъуэн ари пэжэ цӏыхум и гур шхалъэм и гущӏыӏум хуэзу, нтӏэ мис мыхуэдэу къигъэщӏащ. Аращи, увыӏэгъуэ димыӏэу дыщышхэм уи деж лэгъупыр уэнжакъым дей кӏэрыпщӏэрэ мафӏэ гуащӏэ кӏэщӏэпщӏыхьа хуэдэщ дыщышхэм и деж плъагъурэ. Аращи, ӏэпкълъэпкъым зегъэпсэхун хуей, Тхьэм жиӏэмэ, аращи, Алыхьым жиӏэрэ щхьэусыгъуэ димыӏэу дынэсым, Тхьэм жиӏэмэ, инша Аллах дынэщӏынхэ, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Мыдэкӏэ, тэрэуихь нэмэзым теухуауэ, муслъымэнхэри зэныкъуэкъум зэныкъуэкъумрэ зэтхьэкъужым щынэсхэри къохъур пэж жытӏэнщи. Арщхьэкӏэрэ икъукӏэ гуауэщ, икъукӏэ гукъеуэшхуэ хэлъщ мы ӏуэхум. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, хэтым тӏысыгъуий, хэтым тӏысыгъуэ пщыкӏутӏ, хэтым тӏысыгъуэ тӏощӏ жаӏэурэ щызэмызэгъхэри къохъу. Уеблэмэ, дэтхэнэ зымикӏ щхьэусыгъуэ гуэрхэри къегъэлъагъуэ, мыр мыхуэдэу щӏыщытыр мыращ, мыр мыпхуэдэу щӏыщытыр мыращ, жеӏэри. Арщхьэкӏэрэ, дэ тхуэдэу хуемыджауэ муслъымэн къыгуэкӏым, нтӏэ, зэрыфщӏэщи, иджырей зэманым псори дин гьалимщ, псорикӏ дохутырщ, псорикӏ егъэджакӏуэщ, пэжа, еджари ахуэдэ, емыджар нэхъыбэр ахуэдэщ, нтӏэ. Аращи, ди зэхуакум псалъэмакъ нэхъыбэр къыщӏыдэхуэм и щхьэусыгъуэхэм щыщ зырикӏ ара. Хуемыджам абы и ӏыхьлыуэ щымыт, лъабжьэ иӏэу дин щӏэныгъэ зэзымыгъэгъуэтам иӏэ хуэдэ утыкум щиувэм и деж, уэлей ӏуммэр еуныкъум, фитнэм хедзэм, псалъэмакъ хедзэм икӏи мафӏэм хедзэм, Алыхьым дыщихъумэ. Аращи, мы тэрэуихь ӏуэхурикӏ ара, мы тэрэуихь ӏуэхурикӏ ара. Мухьэммэд бегъымбару саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым мэжджытым е тӏорэ е щэрэ. тэрэуихь нэмэзыр зэрыщищӏар. Абы къыщинэмыщӏар мэсджыдым, мэжджытым мыкӏуэу и унэм зэрыщрихьэкӏар дэнэ щӏыпӏи къыщыхэщурэ мис апхуэдэу щытщ. Дэнэ щӏыпӏи къыщыхэщу апхуэдэурэ щытщ. Бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым зы жыӏэгъуэкӏэрэ тӏысыгъуий ищӏауэ, тэрэуихьыр зы жыӏэгъуэкӏэри тӏысыгъуэ пщыкӏутӏ ищӏауэ, мис апхуэдэурэ мэжджытым и деж щищӏам дытепсэлъыхьуращ. Арщхьэкӏэрэ тхылъхэм къызэрыхэщымкӏэрэ мэжджытым и деж щамыщӏар, и зыщӏам къэнар, пщыкӏутӏ зыщӏам къэнар, унэм кӏуэжа иужькӏэрэ унэм щищӏу зэрыщытари ари тхылъхэм къыщокӏуэ. Арщхьэкӏэрэ цӏыху хуемыджам къыпэщӏегъэувэр, къыпэщӏегъакъуэр, нтӏэ. Ауэ бегъымбарым и ищӏащи, мыр зэрыхъур ищ, жери. Апхуэдэу ущеплъым и дежи бегъымбарым и ищӏа щхьэкӏэрэ мазэ псори мэжджытым екӏуэлӏауэ щыткъым, апхуэдэу ущегупсысым и деж. А махуитӏ-щым джэмэхьэтым ухыхьэнщ, тӏысыгъуий пщӏынщи, адрейр унэм укӏуэжын. Адэкӏэ пщӏымэ и псапэ къэпхьын, умыщӏым гуэныхь къэпхьынукъым абы икӏ. Аращи, мыдэкӏэ муслъымэным и нэхъыбэм, нтӏэ, хьэнэфий мэзхьэбым тетхэра, мыр особенно псоми хуэмыдэу, нтӏэ, хьэнэфий мэзхьэбыр зыӏыгъхэм тӏысыгъуэ тӏощӏурэ ирахьэкӏыурэ мис апхуэдэу щытщ, нтӏэ. Тӏысыгъуитӏ къэсыхукӏэрэ сэлам птыу, ар тӏысыгъуиплӏу е нэхъыбэу зыщӏхэри щыӏэщи, Псори къезэгъыу щытщ, ауэ псоми нэхърэ нэхъ къезэгъыр тӏысыгъуитӏ къэсыхукӏэрэ сэлам птырэ, и зэхуакум щэлэуат гуэрэ ар, зикыр гуэрэ ар, дэбгъувэрэ тӏэкӏу зыбгъэпсэху хуэдэурэ епхьэкӏыу щыту щытмэ, мис ар Алыхьым жиӏэмэ, псоми хуэмыдэу нэхъ къезэгъ дыдэу щытыр мис аращ. Аращи, Тхьэм жиӏэмэ, Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм дыщихьэжам и деж, Сыт уэ си пщылӏ, тӏысыгъуэ тӏощӏу хьэ епхьэкӏа мы тэрэуихьыр жиӏэу, уэлэхьи, Апхуэдэ упщӏэ къыдитыну къыщӏэмыкӏын. Псоми хуэмыдэу Тхьэуэ закъуэм и бей и пащхьэ дыщихьэжам и деж ар ирефарз, ар иреуаджиб, ар иресуннэ, ар иренафилэ. Псапэ нэмэзыр, нэмэзыр, рукугьур, сэждэр, къиямыр куэду-куэду диӏэу Тхьэуэ закъуэм и пащхьэм дихьэжу щыту щытмэ, ди ӏуэхур къыщикӏар мис апщыгъуэра, Тхьэм жиӏэмэ, ди ӏуэхур къыщикӏар мис апщыгъуэра. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, хэт и ӏуэхур зытетыр зыми хэтщӏыкӏыркъым. Аращи, уэ мыхуэдиз тӏысыгъэ бжыгъэ пщӏын хуей, уэ мыхуэдиз тӏысыгъэ пщӏын хуей жыпӏэу ужьэкъуакъуэ хъунукъым, Тхьэм жиӏэмэ. Дэ щхьэж сыт хуэдэ мэзхьэб тету щыту щытмэ, езым и мэзхьэбымкӏэрэ тӏысыгъуэ дапщэ ирахьэкӏыу щытым, инша Аллах, мис апхуэдэурэ ди тэрауихь нэмэзхэрикӏ едывгъэхьэкӏыр, едывгъэгъэкӏуэкӏыр. Армырхъумэ, зымрэ зымрэ нэмыплъ зыхуэтщӏыжу, зым зымрэ и жагъуэ тщӏыжу, мис апхуэдэурэ нэщӏ мазэр етхьэкӏмэ, нэщӏ мазэ лъапӏэм щаи псапэ къытхуэхьынукъым, гуэныхь къыщинэмыщӏа. Аращи, абыикӏ зыщыхъумэн хуейщ, инша Аллах. Мыдэкӏэ Нэщӏ мазэ лъапӏэм и кӏэ дыщынэблэгъам и деж пэжӏэ фитрэ фидие жытӏурэ, нтӏэ, нэщӏахэмикӏ щхьэщатыкӏыу, мынэщӏыфахэмикӏ щхьэщатыкӏыу, мис апхуэдэрэ йокӏуэкӏрикӏ, мис а нэщӏ мазэм и кӏэм дыщынэсам и деж зыхузэфӏэкӏхэм Тхьэм жиӏэмэ, бытырыр щхьэщатыкӏыну, ари муслъымэным и къалэнхэм языхэзщикӏ, дыпсэу дынэсым, инша Аллах, мис а ӏуэхугъуэми Хуабжьу дыхуэсакъын хуейуэ аращ Тхьэм жиӏэмэ. Ара си къуэш лъапӏэхэ. Мыдэкӏэ нэщӏ мазэм и псапэм и инагъыр жытӏэри къыхэдгъэщауэ щытщ. Пхужыӏэнкӏэ пхуэухынкъым абы псапэу хэлъыр. Аллаху Тэхьэлам жиӏауэ, Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым дэхэм къытлъигъэӏэсыжауэ зы хьэдис лъапӏэ щыӏэщ. Абы и деж щыжиӏэр Тхьэуэ закъуэм жиӏауэ, Муслъымэныр фӏэщхъуныгъэ зиӏэр сэращи, нэщӏа муслъымэнымикӏ и псапэр сэ сызыхуейм хуэдиз естынщ, жи Аллаху Тэхьэлам. Сэ сызыхуейм хуэдиз. Ауэрэ, нэмэзмикӏ зы псапэ бжыгъэ иӏэ, хьэжмикӏ, сэджытмикӏ, сыт хуэдэ псапэ умылэжьмикӏ, абы зы псапэ бжыгъэ гуэрэ къыпокӏуэ, жи. Арщхьэкӏэрэ, муслъымэным фэрыщӏагъ хэмылъу, Игукӏэ, и псэкӏэ нэщӏу щыту щытмэ, сэ сызыхуейм хуэдиз абы и псапэр естынщ, жи Аллаху Тэхьэлам. Аращикӏ, кӏэух зимыӏэ псапэ нэщӏымкӏэ къэзылэжьын, Рэйян жыхуиӏэ бжэмкӏэ жэнэтым ихьэн Аллаху Тэхьэлам дищӏ. Ари жиӏауэ щытщ ди бегъымбар лъапӏэм. Хэт жиӏа нэщӏу зэрыхуэфащэм хуэдэу ирихьэкӏым, Къемэт махуэм и деж Аллаху Тэхьэлам жэнэтым и бжэхэм языхэзым и цӏэр Рэйянщикӏ, мис а бжэмкӏэрэ жэнэтым иригъэхьэнущ, жери апхуэдэу жиӏа. Аращикӏ, Аллаху Тэхьэлам мис а бжэ дахэмкӏэрэ жэнэт лъапӏэм щӏыхьэн муслъымэн дэтхэнэ зырикӏ Тхьэуэ закъуэм дищӏыну солъэӏур. Ар мыхъумэ, икӏи нэщӏ дису, икӏи щэн хэмылъу, хьэл хэмылъу, ӏэдэб хэмылъу, гуащӏэу, пша, пхъашэу, э сщӏэ мыгъуэрэ, цӏыхуагъ имыӏэ жыхуиӏэм хуэдэу, сыт хуэдэ бзаджагъэри бгъэдэлъу щыту щытмэ, апхуэдэм и нэщӏым зыри хуэныкъуэкъым, Тхьэуэ закъуэри хуэныкъуэкъым. Апхуэдэу нэщӏым сытми ауэ мыгъуэ ирихьэкӏыуращ жи бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Муслъымэныр щынэщӏым и деж Муслъымэныр зэрыхуэфэщэным хуэдэу и нэщӏхэрикӏ, и гьибадэтхэрикӏ, и дуней тетыкӏэрикӏ мис апхуэдэу щытын хуейщ, ӏэмал имыӏэу. Мис апхуэдэу щытын хуей. Нэмэз тщӏырэ дыбзаджэнаджэу, нэщӏ дисрэ дыгъуэгъуакӏуэу, хьэж дыкӏуэрэ хьэрэм тшхыу, сэ сщӏэ мыгъуэрэ, мыдыкӏэ сэджыт ттырэ тхьэмыщкӏэм и ӏыхьэр лъыдмыгъэӏэсыжу, плъагъурэ, ар къемызэгъ, сытми фэрыщӏагъкӏэ цӏыхум ищӏ ӏуэхугъуэщ. Аращи, ислъам диным и дежкӏэрэ фэрыщӏу ущытынкӏэрэ зы ӏэмал иӏэркъым. Фэрыщӏагъымрэ муслъымэнагъымрэ зы чэсэ пхилъхьэнукъым икӏи изэгъэнукъыми, абы дыхуэвгъэсакъыр, иншаллах. Пейгъэмбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэращ, сыт зищӏысмикӏи сэджыт иӏэ? Мэлым, бжэным, ӏэщым, махъшэм, дыщэм, дыжьыным, хадэхэкӏым, э сщӏэ мыгъуэрэ, хадэ губгъуэм къинэмыщӏахэм. Нтӏэ, муслъымэным жи, муслъымэным и гъащӏэм, э сщӏэ мыгъуэрэ, и муслъымэныгъэм и сэджытрикӏ, и ӏэпкълъэпкъым, и ӏэпкълъэпкъым и сэджытрикӏ нэщӏращ, жи ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Нтӏэ, мылъкуу хъуам сэджыт зэриӏэм хуэдэу, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъмикӏ и сэджытыр нэщӏ уисынращ жиӏэрикӏ дэхэм къытлъигъэӏэсыжауэ щытщ. Аращи, сытым хуэдэу псапэшхуэщ, инша Аллах. Жиӏэр аращ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэмым. Зы цӏыху жи, зы муслъымэн зигъэмуслъымэнрэ мынэщӏу щытмэ, жи. Нэщӏыфынрэ пэт мынэщӏу щытмэ, и гъащӏэ псокӏэ нэщӏу ирихауэ щытым, абы нэщӏ мазэ хэмыту, нэщӏ мазэм и зы махуэ псапи къыхуэхьынкъым, жи. Илахьи я Рэбби. Нэщӏ мазэм и зы махуэм къилэжь псапэр, нэщӏ мазэ зыхэмыт гъащӏэ псокӏэ нэщӏу епхьэкӏыу щытмикӏ, А зы махуэм и псапэр къыпхуэхьынкъым, жи Расулуллах сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Илахьи я Рэбби, мыпхуэдиз псапэм дауэ зыхэбгъэкӏыж хъун пэжӏэ? Зы махуэм и псапэр апхуэдэу щыщыткӏэрэ, илъэс къэсыхукӏэрэ пэжӏэ, мазэ донэщӏ махуэ бгъу тӏощӏрэ бгъурэ махуэ щэщӏрэ. Нытӏэ ар илъэс щэныкъуэкӏэрэ унэщӏыфауэ, илъэсищэкӏэ унэщӏыфауэ, илъэс тӏощӏкӏэ унэщӏыфауэ къызыщыбгъэхъумэ, абы и псапэм и инагъыр пхужыӏэнкъым, тобэ ярэби, апхуэдизу, апхуэдизу псапэшхуэ хэлъщ унэщӏынумикӏ, си къуэш лъапӏэхэр, си шыпхъу лъапӏэхэр. Кхъыӏэ, акъыл зиӏэу, ӏиман иӏэу зыкъызыщыхъужым мы псапэм зыхэдывмыгъэкӏ, кхъыӏэ, сыныволъэӏухэ. Мы псапэм зыхэдывмыгъэкӏ, инша Аллах. Пэж, щхьэусыгъуэ зиӏэ сымаджэ нетӏэ къетӏуэкӏахэр, абыхэм шэч хэлъкъым, абыхэм щхьэусыгъуэ яӏэщира. Абыхэм щхьэщатыкӏыу щытмэ, нэщӏа хуэдэу псапэ яӏэщи, гукъеуэ лей а ди къуэшхэмикӏ, а ди шыпхъухэмикӏ ямыщӏыну долъэӏур, инша Аллах. Ара си къуэш лъапӏэхэр. Жиӏэр аращ Мухьэммэд бегъымбару сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Мы къалэнитхур зыхэлъым жи, и нэщӏым абы ауэ ауэ зы фейдэ игъуэтынкъым. Зы псапи къыпэкӏуэнкъым жи, мы щэнищыр зыхэлъым. Мыхэр жиӏэр къейм. Псоми хуэмыдэу пцӏыупсым жи. Икӏи нэщӏ ис, икӏи пцӏы еупс. Псапэм щремыгугъ жиӏэуращ бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Абдеи къызыкӏэлъыкӏуэр Цӏыху убэныр, жи, гъибэ, цӏыху убэныр. Цӏыху зыубмикӏ, икӏи нэщӏ ису, икӏи гъунэгъур, ӏыхьлыр, благъэр, щхьэгъусэр, къуэшыр, шыпхъур, дэлъхур иубу, ятепсэлъыхьу. Нэщӏмикӏ, абы и хъугъуэфӏыгъуэмикӏ, и псапэмикӏ щремыгугъ, жи ди бегъымбар лъапӏэу сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Ещанэр бзэгу къезыхьэкӏ, бзэгу зыхь. Мыбы мыр жиӏащ, мыбыр жиӏащ, мыбы мыр къыпхужиӏащ, мыбы мыр къыпхужиӏащ жиӏэу муслъымэным я зэхуакум фитнэ дилъхьэу, бзэгу зезыхьэм и нэщӏу щытмэ, ар икӏи щремыгугъ нэщӏым и хуэфӏ и псапэмрэ жи. Адэкӏэ шэхьуэкӏэрэ хьэрэмхэм еплъ, хьэрэм. Нэгъуэщӏым и мылъку, нэгъуэщӏым и нэмыс, къинэмыщӏа, къинэмыщӏа, нтӏэ. Зимыщӏэжу шэхьуэ бгъэдэлъу, мис абыхэм еплъ ахэр ӏуэху къэзыщӏ муслъымэныр нэщӏу щытым, ар щремыгугъ жи нэщӏ мазэ лъапӏэм и псапэм жи. Етхуанэу жыхуиӏэрикӏ. Тхьэ зыгъэпцӏ, пцӏыуэ щыхьэту ув, пцӏыуэ щыхьэту ув. Нтӏэ. ӏуэху щымыӏа, ӏуэху къэмыхъуам теухуауэ нэпцӏу щыхьэт техуэ, техъуа. Муслъымэнри сэ сынэщӏ жиӏэу щытмэ, и щхьэ къигъэпцӏэжу аращ жи, и щхьэ къигъэпцӏэжу аращ жи. А нэщӏым и псапэм щремыгугъ жи. Расулуллах саллаллаху алейхи уэсэлэм. Къыпещэ ди бегъымбар лъапӏэм. Дэтхэнэ зы муслъымэн, дэтхэнэ зы муслъымэн, Аллаху Тэхьэлам жи и арэзыныгъэм папщӏэкӏэрэ, Тхьэуэ закъуэм и ӏэмыр и унафэу зэрыщытым папщӏэкӏэрэ нэщӏ ису щытмэ, жи. Нэщӏ ису щытмэ, Зы махуэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам жыхьэрэмэмрэ а муслъымэныр тэмэму нэщӏамрэ и зэхуаку уафэмрэ щӏылъэмрэ хуэдиз зэхуаку къыдигъэувэнщи, жыхьэнэмэр игъэлъэгъункъым, жыхьэнэмэм хуигъэзэнкъым, жи си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Апхуэдизу гуащӏэщ, мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхугъуэщ унэщӏыным Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ. Аращи, си къуэш лъапӏэхэ, Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым нэщӏ фис, узыншэу фыщыт, жиӏэри дэхэм къытлъигъэӏэсыжауэ щытщ. Нэгъуэщӏ муслъымэным и лэжьыпхъэ ӏуэхугъуэхэм языхэзыр щэращым укъэтэджыныр, щэращым. Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэмым жиӏэр аращи, зы псы ӏубыгъуэ фемыфэну щыту щытмикӏ, Щэращым фыкъэтэджи абы и хъугъуэфӏыгъуэм зыхэвмыгъэныж, жи, зыхэвмыгъэныж, жи. Аращи, муслъымэныр щэращым къэтэджрэ, упщӏэри къокӏуэ ар. Кхъа, сэ къызэхьэлъэкӏым, щэращым сыкъэмытэджу сынэщӏу щытмэ, дауэ хъун, жери, шэч хэлъыркъым, иншаллах, Алыхьым жиӏэмэ, къабыл хъун пщӏэрэ, Алыхьым жиӏэмэ. Ауэ щэращым укъэтэджыным зы хъейр бэрэкэт хэлъщ. А нэщӏым, нэщӏ мазэм и дахагъэхэм языхэзщикӏ, а хабзэр зэрыхъукӏэ ӏэщӏыб дывмыгъэщӏыр. А хабзэрикӏ хабзэу къэдвгъэгъанэ, иншаллах. Щэращым дыкъэтэджрэ азэн джэху ушхэныр. Бгъэгувэныр суннэм къозэгъ. Ахъшэмым и дежи азэн зэрыджам хуэдэ къэпсу ухэщхьэжыныр. Пщыхьэщхьэм дей ар пхэнж зыщӏхэр къохъур. Нтӏэ. Ахъшэмым и деж азэн джамэ, псы тӏэкӏу еӏубрэ е хъурмэ тӏэкӏу ишхрэ, тӏанэ нэмэзыр ищӏрэ тӏанэ шхэу мис ахуэдэури щыӏэ, ауэ Бегъымбар лъапӏэу саллаллаху алейхи уэсэлэм зэрыжиӏамкӏэрэ, азэн джа иужь занщӏэу ушхэрэ тӏанэ нэмэзыр пщӏымэ нэхъ игъэдырысу апхуэдэу щытщ. Ауэ мыхуэди уеплъ хъуну абы. Джэмэӏэтхэм и деж цӏыхушхуэхэр зэхуэсу, мэжджытхэм, мэсджытхэм, пансионатхэм и деж шэдырхэр ягъэуврэ мис апхуэдэу щыӏэм и деж шэч хэмылъу ухэщхьэжрэ нэмэз пщӏырэ тӏанэ ушхэну утӏысымэ, ар нэхъ мыст. Нтӏэ, ар зэрагъэзахуэ. Ауэ сэ нэхъыбэу сызытепсэлъыхьыр ди унагъуэ, нтӏэ, унагъуэ кӏуэцӏым и деж щекӏуэкӏ хабзэра. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, цӏыхум псори зыхуэдэкъым. Жэщитӏ махуитӏкӏэрэ мышхэми емыфэми зыуи къызыщымыхъунухэри хэлъщ. Ауэ икъукӏэ мэжалӏэхэри псыхуэлӏэхэри щыӏэщи, мис а си къуэш си шыпхъухэм и дежкӏэрэ ухэщхьэжрэ ушхэрэ ӏеищэ ӏей умыгъэгувэу тӏанэ ахъшэм нэмэзыр пщӏымэ, Алыхьым ещӏэри мис ар нэхъ тэмэму къыщӏэкӏын фӏэкӏа. Дэ нэмэзым дытету, Ди щхьэр ди гур ӏэнэмкӏэ щыӏэу щытмэ, А нэмэзми зы фейдэшхуэ иӏэну къыщӏэкӏынкъым. Аращи, а ӏуэхугъуэми дыхуэвгъэсакъ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Нтӏэ, аращикӏ, нэщӏым, унэщӏыным, нэщӏ мазэм абы фӏыуэ хэлъыр, абы хъугъуэфӏыгъуэу хэлъыр моуэ зы сыхьэткӏэ, сыхьэтитӏкӏэ къэпӏуэтэну щытыркъым. Нтӏэ, аращи, мы нэщӏ мазэм и кӏуэцӏкӏэрэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ дынэщӏу, нэщӏ къызытехуэхэр зэрытхузэфӏэкӏкӏэрэ ди ӏибадэтхэр хэдгъахъуэмэ, псоми хуэмыдэу ар нэхъыфӏщ. Муслъымэныр щэн ӏейуэ зэи щытыну хуейкъым, пщӏэрэ? Ауэ нэщӏ мазэм и деж нэхъ дызыхуэсакърэ, нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж ди сэдэкъэхэр, ди сэджытхэр, ди зыкырхэр, нэщӏ мазэ жытӏэ щхьэкӏэрэ, Къурӏэн лъапӏэм и кӏуэцӏкӏэри нэщӏ мазэр Къурӏэн мазэ жиӏэри мис апхуэдэу къокӏуэ. Нтӏэ. Къурӏэн деджэнкӏэрэ, хьэтым тщӏынкӏэрэ, зыщӏэхэм, зымыщӏэхэм сурэ лъапӏэхэр жытӏэнкӏэрэ, зыкырым и нэхъ лъапӏэр Ла илахьэ иллаллах жиӏащ Мухьэммэд бегъымбар саллаллаху алейхи уэсэлэмым, Мухьэммэдур Расулуллах жиӏащи, мы дуней нэпцӏым зэрыхъукӏэрэ цӏыхум хуэдэу дытету ди псапэхэр хэдгъэхъуэну щыт ди къалэну аращ Тхьэм жиӏэмэ. Пэжа? Зымрэ зымрэ ди гур хэдмыгъэщӏу, псоми хуэмыдэу адэм, анэм, къуэшым, шыпхъум, ӏыхьлым, благъэм, мыхьэнэншэ зимыӏэ ӏуэхугъуэхэр щхьэкӏэрэ ди адэ-анэ къилъхухэм дызэфӏэна мыхъуу, дызэмыпсэлъэж мыхъуурэ мис апхуэдэрэ йокӏуэкӏ. Щхьэусыгъуэ мыхьэнэншэ ӏуэхухэр щхьэусыгъуэ яхуэхъуауэ. Аращикӏ, мы нэщӏ мазэ лъапӏэм и деж зым и хьэтыр имыӏэм, Аллаху Тэхьэлам и хьэтыр лъапӏэм теухуауэ, мис а ди зэхуакум дэлъ щӏыӏэныгъэхэр, щӏыӏэтыӏагъэхэр дыгъэкӏуэдурэ ди гур фӏы зыхуэтщӏыжын хуей. Унагъуэ дапщэ дыщыӏэ, цӏыху дапщэ дыщыӏэ, илъэс кӏуам дызэгъусэу нэщӏ мазэ лъапӏэр етхьэкӏауэ, гьид лъапӏэхэр етхьэкӏауэ, къурмэн лъапӏэхэр здэдукӏауэ, мис мы гъэм нэщӏ мазэм къэмысахэу, плъагъурэ, къэмысахэу. Си къуэшхэ, си шыпхъухэ, уэллахи, уэлэхи, адыгэбзэкӏи ара зэрыжаӏэри, тхьэрыӏуэ хэлъу жысӏэнщи, дыщӏэгъуэжынум, дыщӏэгъуэжынум. Дыкӏэлъыӏэбэмэ, дылъэмыӏэсыжу дыкъэнэнум, дыкӏэлъыӏэбэмэ. Аращикӏ, мис мы махуэ лъапӏэхэм и деж ягъэ кӏынкъым тӏэкӏу. Ди гур, ди бзэр щабэ дывгъэщӏи, дэ деж дыдэхэм, ди гъунэгъухэм, ди ӏыхьлы благъэхэм, ди бынхэм, ди быным я быныжхэм, ди ныбжьэгъухэм, зыхуэпсэужхэм, адэ-анэхэм, зыхуэпсэухэм, зэкъуэшхэм, зэшыпхъухэм, зэдэлъхухэм, ӏыхьлыр, благъэр мо зэхуэфӏ зыхуэвгъэхъуж, инша Аллах. Аллаху Тэхьэлам долъэӏур икъукӏэ ди гуауэщ, псоми хуэмыдэу мис мы дунейм зауэ-банэу екӏуэкӏхэр, мамырагъэ тфӏэкӏуэдащ. Щӏыпӏэ лъапӏэхэм и деж зауэшхуэхэр щокӏуэкӏ. Муслъымэну ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, цӏыхухэм муслъымэну щымытмикӏ. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур цӏыхуу къигъэщӏамэ, абы лъапӏэныгъэ иӏэщи, и динмикӏ, и бзэмикӏ, и фэмикӏ емылъытауэ, и лъэпкъмикӏ емылъытауэ, мы дуней хъурей псом щекӏуэкӏ мы зауэ-банэхэр, я Аллахьу зи закъуэ, икӏэщӏыпӏэкӏэ дэ тхузэфӏэкӏкъым, дылъэӏуэнуи напэ диӏэкъым, ди ӏэ къэтӏэтыну цӏыхуагъэ, муслъымэнагъэ диӏэжкъым, арщхьэкӏэрэ дызыӏухьэнуикӏ нэгъуэщӏ бжэи диӏэкъым. Нэгъуэщӏ бжэи диӏэкъымикӏ, я Аллахьу зи закъуэ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэкӏэ мы дуней хъурей псом мыкъэлынду екӏуэкӏ мы зауэхэр, мы зауэшхуэхэр, мы зэгурымыӏуэныгъэхэр дэ тхузэфӏэкӏкъым, я Рэби, уэ къыддэӏэпыкъуи, ди дунейрикӏ, ди унагъуэхэрикӏ мамыр тхуэщӏыж. Си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ, Тхьэуэ закъуэм хуэфэщэн пщылӏ Алыхьым дищӏ, къигъэщӏауэ хъуа псори Тхьэуэ закъуэм и пщылӏщ. Мухьэммэд бегъымбарым хуэфэщэн ӏуммэт Алыхьым дищӏ. Ди адэ-анэхэм хуэфэщэн бын, ди бынхэм хуэфэщэн адэ-анэ Алыхьым дищӏ. Дыкъызыхэкӏа ди лъэпкъым хуэфэщэн цӏыху Алыхьым дищӏ. Зыгуэр зыӏэщӏэмыкӏ зыри дыщыӏэкъым, зыри дыщыӏэкъым. Гуэныхьмикӏ, лажьэмикӏ, емыкӏумикӏ пэжӏэ ущыцӏыхукӏэ зыгуэри пӏэщӏэкӏ, зыгуэри пӏэщӏэкӏын. Ауэ сыт къэмыхъуауэ щытмикӏ, сыт ӏэщӏэмыкӏауэ щытмикӏ, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъум нэхърэ нэхъ инкъым. Аращи, Аллаху Тэхьэлам и гущӏэгъу иныр щэджащэр къыттриубгъуэну, къытлъигъэӏэсыжыну солъэӏур. Мис, нэщӏ мазэм и деж дунейм ехыжахэр екӏуэлӏэжу жаӏэ, тхылъхэми къыщыхощ. Аращикӏ, ди дунейм ехыжахэр зымыгъэукӏытэн Алыхьым дищӏ. Я пащхьэм дыщихьэжам и дежикӏ ӏиман быдэ диӏэу, цӏыхум хуэдэу, муслъымэным хуэдэу дунейм дытетауэ, напэ хужькӏэ абыхэм я пащхьэм ихьэжын Аллаху Тэхьэлам дэхэри дищӏ. Псэр мэхъуапсэ, дунейм ехыжар мэхъуапсэ. Дунейм ехыжар лӏар зыщыгугъыр псэуращ, жиӏащикӏ, Я Аллахьу зи закъуэ, ди дунейм ехыжахэми ахърэт нэху къет. Мы дунеягъэмкӏэрэ къомыгъэхъуапсэхэ, я Аллахьу зи закъуэ. Жэнэт дахэ къет, я мащэр нур яхуэщӏ. Ахърэт нэху ди дунейм ехыжахэми къептыну дынолъэӏур, я Аллахьу зи закъуэ. Ара муслъымэну, адыгэу, си къуэшхэ, си шыпхъухэ, си нэхъыжьыфӏхэ, си нэхъыщӏэ дахэхэ, хэт къыдэдэӏуамикӏ, дяпэкӏэ хэт къыдэдэӏуэнумикӏ, схуэмыфэщэн зыгуэрэ сӏэщӏэкӏауэ щытым, зырызыххэу зыфхузогъазэри сыныволъэӏур къысхуэвгъэгъуну. Нтӏэ. Щыӏэнкӏэри мэхъу, зыгуэрэ тщӏэми дымыщӏу тӏэщӏэкӏынкӏэри мэхъури, абы теухуауэ дэтхэнэ зымикӏ сыныволъэӏур къысхуэвгъэгъуну. Аллаху Тэхьэлам нэщӏ мазэ лъапӏэм мис махуэ зыбжанэ фӏэкӏ имыӏэу дыкъэсащикӏ, нэщӏ мазэрикӏ зэрыхуэфэщэным хуэдэу етхьэкӏыу, Къэдыр жэщ лъапӏэм дынэсу, ар зэрыхуэфэщэным хуэдэу етхьэкӏыу, Гьид махуэ лъапӏэм дынэсу, нэщӏ мазэ лъапӏэм и хъугъуэфӏыгъуэ псори зэтхьэлӏэжауэ, гуэныхьыншэу нэщӏыр изыхын Тхьэуэ закъуэм дэтхэнэ зырикӏ дищӏыну долъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ! Гукъеуэ зиӏэхэм я гукъеуэр ящхьэщыпхыну дынолъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ! Щӏыхуэ зытелъхэм я щӏыхуэр япшыныжыну ӏэмал къептыну дынолъэӏур. Я Аллахьу зи закъуэ! Уз зыбгъэдэлъхэмикӏ я узыр щхьэщыпхыу узыншэ пщӏыну сабырынагъэ къахэплъхьэну дынолъэӏур, я Аллахьу зи закъуэ! Ара си къуэш лъапӏэхэ, си шыпхъу лъапӏэхэ. Сэлам гуапэ псомикӏ зырызыххэу фызохыжыр. Жэщыфӏ Тхьэуэ закъуэм къывитхэ, нэхулъэфӏ узыншэ Алыхьым фыкъригъэкӏхэ, етӏанэгъэ пӏалъэ узыншэу нэсын дэтхэнэ зырикӏ Алыхьым дищӏ. Сэламу алейкум.